welcome back to channel. So kali ini aku bakal ngadain haul squishy. Ada 4 squishy yang baru aku beli itu kemarin. Aku kemarin beli ini aku belinya di YouTuber gitu yang namanya Naura A. Enggak selalu sih ya, tapi bagus. Ini aku suka banget. Soalnya aku suka warna biru. Dan aku punya unicorn 1. Ini dia. Apa guys, aku nggak buka. Kalian mau lihat yang ini aku buka guys. Nggak apa-apa. Nih guys, sudah aku buka. Udah ya guys, kita mau buka yang ini guys. Sama kok guys. Nah, aku juga ada low surprise. Ini yang bunga gitu ya guys. Aku buka. Ini guys slow banget. Slow banget, sumpah. Squeeze. Udah dulu ya guys, sampai sini dulu. Jangan lupa subscribe, like, comment, and slide. Maaf ya guys, salah ngomong. Bye bye.